بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Хабухал бугонани, жинда жанир рукъарал гӀадамал турун тӀагӀараблъун, гьеб хабухал имамасе жо бекьизе абун арендахъе кьезе бегьулищ, бегьуларебищ абун гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, киниги ал-Имаму Нававияс Багъави абулев гӀалимчиясдасан бицун хадусан, ал-Имамул Гъазалияс кьурал хӀукмабаздасан бицанин абун, гъоб мутӀлакъаб къагӀидалда машкӀидахъе вакъфу гьабураб жоялдасан бачӀараб доход имамасеги как ахӀулев чиясеги буссине гьабизе бегьулин абун, гьеб бергьине гьабурабги бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, вакъфу гьабунанани нах босизе, чирахъ бакизе машкӀидалда гьелдалъун гьеб нах босизе боцӀи вакъфу гьабунани цояс, щибаб сардихъ гьеб чирахъ бакилин абун, гъоб машкӀи жиб къараб рехун тараб гьечӀонанани. Гьединго ал-Имаму Нававияс чӀван къотӀанин абун нехеца цӀалана Равдат абулеб тӀехьалда, чӀобогояб машкӀид жиб бугонани рехун тараб, гьениб хӀарамаб бугин абун чирахъ бакизе. Гьединго нехеца цӀалана хабалазда бекьараб гъветӀалда бижараб пихъ гьеб хӀалалаб букӀунин абун кваназе, гьеб гъоб хабалазул маслахӀаталде буссинабизе рекъараб бугин абун гӀадамазе нахъе хутӀизе гьабиялдаса. Гьединго машкӀидалда жаниб бекьараб гъветӀалда бижараб пихъ гьеб машкӀидалъул бетӀергьанаб букӀунин абун, машкӀидахъе абун жиб бекьун батанани, гьелъул маслахӀаталде гьеб буссине гьабулин абун. Амма гӀадамаз кваназе абун гъоб гъветӀ жиб бекьун батанани яги гъолъул хӀал жиб лъалеб гьечӀонани, гьеб мехалъ гъолда бижараб пихъ кваназе хӀалалаб букӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وفي الأنوار ليس للإمام إذا اندرست مقبرة ولم يبق بها أثر إجارتها للزراعة، أي مثلا، وصرف غلتها للمصالح. Анвар абулеб тӀехьалда жаниб хъван бугила, имамасе гьечӀин абун, ай ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, имамасе хӀарамаб бугин абун, хабухал жиб тӀагӀараб мехалъ, ай жанир ругел чагӀи турун тӀагӀараб мехалъ, гъоба жанир ругел чагӀазул турун нахъе асарги хутӀичӀонанани, гьагъаб хабухал арендахъе кьезе имамасе хӀарамаб бугила гъоб хабухалда жо бекьизе абун мисалалъе босун. Гъоб арендахъе кьураб жоялдасан бачӀараб доходги бусурбабазул маслахӀаталде жинца буссинабизе букӀине гьединан арендахъе кьезе хӀарамаб бугин абун, имамасе хабухал жинца арендахъе кьезе гьединан хъван бугила Анвар абулеб тӀехьалда жаниб. وحمل على الموقوفة فالمملوكة لمالكها إن عرف وإلا فمال ضائع، أي إن أيس من معرفته يعمل فيه الإمام بالمصلحة وكذا المجهولة. Гьанже гьагъаб нехеца абураб, жанир рукъарал чагӀи тӀагӀараб, гьеб хабухал имамасе хӀарамаб бугин абун жинца жо бекьизе абун арендахъе кьезе. Гьеб хӀарамаб букӀин жиб бачанила гъоб хабухал жиб батанани, гӀадамал рукъизе абун вакъфу гьабураблъун. Гьеб мехалъ букӀунила имамасе гъоб хабухалда жанир ругел чагӀи турун тӀагӀанани, жинца гъоб жо бекьизе абун гъоб хабухал арендахъе кьезе. Вакъфу гьабуралде бачанила гьеб. Цингийила гъоб хабухал жиб батанани цо чиясул бетӀергьанаб жолъун, ай вакъфу гьабичӀеб цо чиясул бетӀергьанаб жолъун гъоб батананийила. Гьелъул иш гъолъул, ай хабу-халлъул бетӀергьанасде тӀамун букӀунила гъов, бетӀергьан гъолъул лъалев вугонани, ай гъосие бегьулела гъоб хабу-хал жинца арендалъе кьезеги, гьединго игӀаралъе кьезеги, гъодинан хварал чагӀи турун тӀагӀун ругонанани. Амма жиндир бетӀергьан бугеб хабу-халалъул бетӀергьан лъачӀонани, гьеб хабу-хал букӀунила тӀагӀараб боцӀи гӀадинан. Ай, гъов хабу-халалъул бетӀергьан лъаялдаса хьул къотӀанани, имамас маслахӀаталдалъун гьеб хабу-халда гӀамал гьабулел. Гьединго гъолъул хӀал лъачӀонани, гъолъул бетӀергьан вугищ яги вакъфу гьабурабищ бугеб гъоб хабу-хал, гьеб мехалъги имамас гъоб хабу-халда жинда жанир рукъарал чагӀи тӀагӀараб, лъугӀараб, гьелда маслахӀаталдалъун гӀамал гьабилила, хӀалтӀи гьабилила имамас. وسئل العلامة الطنبداوي في شجرة نبتت بمقبرة مسبلة ولم يكن لها ثمر ينتفع به إلا أن بها أخشابا كثيرة تصلح للبناء ولم يكن لها ناظر خاص. ТӀамбадавию абулев гӀалимчиясда цӀеханила, вакъфу гьабураб хабалазда жиб бижараб гъойтӀалъул хӀакъалъулъ, гьелда тӀад пихъги бижун гьечӀеб, жиндалъун пайда босулеб. Амма гъоб гъойтӀалда руго гӀемерал хъарщал, ай гӀаркьелал руго, гъол гӀаркьелал жалги бегьулел минаялъе, гьединаб гӀаркьелал ругеб гъойтӀ бижун буго вакъфу гьабураб хабалазда, пихъги гьечӀо гъоб гъойтӀалда бижун жиндалъун пайда босулеб, киниги гъол хъарщал руго гӀемерал, мина баялъе жиб бегьулеб. Гъоб хабу-халъе хасав гъолда тӀад балагьулев чиги гьечӀонани, فهل للناظر العام أي القاضي بيعها وقطعها وصرف قيمتها إلى مصالح المسلمين؟ Гъодинан гъоб хабу-халда балагьулев чиги гьечӀонанани цо хасав, имамасе гъоб хабу-халде балагьулев чиясе, ай дибирасе бегьулищин абун, дов ТӀамбадавиясде цӀеханила, гъоб гъойтӀ жинца бичизе, доб хабу-халда бижараб жиндасан пайда босулеб пихъ гьечӀеб. Гьагъаб къотӀизеги, гьагъаб бичизеги бегьулищила дибирасе. Гьединго гъоб бичанхъа гъолъул къимат гӀарац бусурбабазул маслахӀаталде буссинабизеги дибирасе бегьулищин абун. فأجاب: نعم، للقاضي في المقبرة العامة المسبلة بيعها وصرف ثمنها في مصالح المسلمين. Гъодинан цӀехараб мехалъ ТӀамбадавий абулев гӀалимчиясде, гъоб вакъфу абураб хобалда бижараб гъойтӀалъул хӀакъалъулъ, жиндасан пайда босулеб пихъги тӀад бижинчӀеб, амма гӀемерал гӀаркьелаби жинда тӀад ругел, минаялъе жал бегьизеги бегьулел, гъолъул хасаб балагьулев чиги гьечӀонани, дибирасе бегьулищин абунахъа, гъоб бичизеги, гъоб гъойтӀ, гъоб къотӀизеги, гъоб бичараб гӀарац бусурбабазул маслахӀаталде буссинабизе. Цинги дов ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс жаваб гьабунела, уйила, бегьулела дибирасе гъоб гӀаммаб вакъфу абураб хобалазулъ гъоб гъойтӀ жинца бичизе, гьединго гъоб гъойтӀалъул гӀарац буссине гьабизеги бусурбабазул маслахӀаталде. Гьединан ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс жаваб кьунила, гъоб гъойтӀ бичизеги, гьединго гъолъул гӀарац бусурбабазул маслахӀаталде буссинабизе бегьулин абун дибирасе. Аллагьас нехее тавфикъ яги, нехеда цӀалараб жо битӀун бичӀчӀизе, Аллагьас нехее гьелда рекъон гӀамал гьабизеги кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.